BSL, sain Cymraeg gyda is-deitlau cymorth. Plas Mawr, y Stryd Fawr Conwy. Plas Mawr yw un o'r 2 tref hardda y du sydd wedi ei groesi o oes Elizabeth. Mae nodweddion gwreiddiol trawiadol yn cynnwys decor plaster coeth y tu mewn i'r adeilad. Adeiladwyd o 1576 ymlaen i Conwy1, 1520 i 1598. Ef oedd trydydd mab John Wyn ap Myredydd wnaeth etifeddu tir yn Nyffryn Conwy oedd yn eiddo y batu Aberconwy. Ar ôl adleoli o Conwy i Feinan, roedd Robert yn rhy ifanc i etifeddu cyfoeth ei dad. Wrth wasanaethu'r uchelwyr tiridiaeth, fe ddeithiodd ledledd Prydain a thramor lle bu'n dyst mae'n debyg i sawl brwydr. Roedd o'n gloff ar ôl anaf i'w goes mewn gweithgaredd filwrol yn Ffrainc. Buddsoddodd rhan o'i gyfoeth i fod yn berchynog rhannol ar long a oedd yn mewnforio gwin ffrenig drwy Conwy cyn iddo ddechrau prynu'r tir oedd ei angen arno i adeiladu ei gartref newydd Rhos Regar yn y dref. Adeiladwyd Plas Mawr mewn 2 oes gan ddechrau ar rhan uchaf y safle. Y rhan sy'n wynebu'r Stryd Fawr yw'r porthdy a gafodd ei ychwanegu ym 1585. Gallwch weld y fynedfa adeiladwyd cyn 1585, hanner ffordd i fyny heol y goron. Roedd gan Robert 7 o blant gyda'i ail wraig Dorothy. Claddwyd ef mewn beddro noddedig yn eglwys y Santes Fair, Conwy. Ymhen amser fe gafodd Plas Mawr i basio ymlaen drwy briodas i deulu Mostyn oedd yn eiddo llawer o gartrefi eraill. O'r 2 ar 15fed ganrif, cafodd y tŷ ei rannu'n nifer o gartrefi i'w gosod i deuluodd lleol. Gallwch ddarllen am hynny yn ei tudalen am fedd un o'r trigolion. Gallwch ddarllen am hynny yn ar ein tudalen am fedd un o'r trigolion. Hesba Williams, 1824. Roedd y porthdy yn lys am gyfnod, hefyd yn rhan o'r tŷ ysgol babanod gyda'r gofalwyr a 2 athro yn byw yn y porthdy o 1836 i 1886. Y Royal Cambrian Academy of Art yr adeilad drosodd gyda chefnogaeth ar Arglwydd Mostyn. Cynhaliodd RCA arddangosfeydd yn yr adeilad, ond roedd y gwaith cynnal a chadw yn ormod o faich ac yn 1993 fe symudodd yr RCA i gapel wedi ei throsi tu ôl i Plas Mawr. Mae'r llun gan y ddiweddar Hugh Pritchard yn dangos rhang o Plas Mawr yn 1962. Atgyweirid Plas Mawr yn ofalus gan cadw. Mae'r gwyngalchu allanol wedi ail-greu'n hyn. Mae'r gwyngalchu allanol wedi ail-greu'r hyn yr oedd yn gorchuddio'r wal yn wreiddiol, bod hynny wedi achosi dipyn o fraw ymysg presylwyr lleol oedd wedi arfer gyda gwaith cerrig moel.